Бисмиллахир-рахманир-рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. Славит Аллаха то, что на небесах, и то, что на земле, властелина, святого, могущественного, мудрого. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Он тот, кто отправил к неграмотным людям посланника из их среды. Он читает им его аяты, очищает их и обучает их писанию и мудрости, хотя прежде они пребывали в очевидном заблуждении. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. А также к тем, которые не застали их. Он могущественный, мудрый. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Такова милость Аллаха. Он дарует ее, кому пожелает. Аллах обладает великой милостью. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. Те, кому было поручено придерживаться Торы, и которые не придерживались ее, подобно ослу, который везет на себе много книг. Как скверно то, чему уподобляются люди, считающие ложью знамения Аллаха. Аллах не ведет прямым путем людей несправедливых. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. Скажи, о исповедующие иудаизм, если вы полагаете, что только вы среди людей являетесь угодниками Аллаха, то пожелайте себе смерти, если вы правдивы. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. Но они никогда не пожелают этого из-за того, что приготовили их руки. Аллаху известно о несправедливых. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Скажи, смерть, от которой вы убегаете, настигнет вас, после чего вы вернетесь к ведающему сокровенное и явное, и он сообщит вам о том, что вы совершали. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. О вы, которые уверовали! Когда днем в пятницу вас призовут на молитву, устремитесь к поминанию Аллаха и оставьте торговлю. Так будет лучше для вас, если бы вы только знали.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Когда же молитва завершится, то разойдитесь по земле, ищите милости Аллаха и часто поминайте Его. Быть может, вы преуспеете. وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا انفَضُّوا إِلَيْهَا وَتَرَكُوكَ قَائِمًا قُلْ مَا عِندَ اللَّهِ خَيْرٌ مِّنَ اللَّهْوِ وَمِنَ التِّجَارَةِ وَاللَّهُ خَيْرُ الرَّازِقِينَ. Когда же они увидели торговлю или забаву, они разошлись, бросившись к ней, и оставили тебя стоять во время пятничной проповеди. Скажи, то, что у Аллаха лучше забавы и торговли, и Аллах наилучший из дарующих удел.